Yie mbuo daaih naaiv wuov Portland mangc norm aqv. Portland wuov naaiv Namh Doqv faaux mv jiex mbong daaih yaauc gorx gengh se naaiv laangh gorngv muoz oc, se so nice, so pretty, everything so nice. Maaih dauh Sacramento mienh muoz, maaih i dauh Portland mienh muoz. Ninh mbuo daaih nziaauc yaac gorx faaux mv jiex zorng daaih. Ninh mbuo daaih zoux cing jaa, mbuo buatc mienh muoz aac, zieqv gaax haaix dauh oc. Mbuo mangc gaax mv zeiz mbuo zieqv duqv nyei, yie hnamv daaih nor, ba'langc mienh muoz yaac zieqv duqv nyei, mv dauh haaix dauh. Mbu'ndongx mv dauh nor jiex maiv nangc hiuv, mv baac mv dauh mbuo yaac zieqv duqv longx nyei. Yie sienx gorngv mbuo yiem mangc nor, mbuo jangx taux mbuo mv baac mbuo duqv hiuv deix mv daaih lorqc. Mv zeiz lamh mbuo ganh zieqv oc, haaix dauh naaic. Mbuo daaih nziaauc loh.